Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, ti serye tayo itaalawas, anapauluan. Hustisya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Awanan ni Papamiho, inanawan na tan. So agsingsingpat ka kumakanayon. Uy, mama. Katgapo day ta kadagiti tattao at dakas ti panagpuspuso na. Papa, ikarik iti sangwanan ti bangkay mo. Balsat dagiti nang papatay kan ka. Pangasim, iho. Di ka agsao iti kasta. May ama dagiti pulis ti makamu iti amin. Diyak kaya ta maisang maka. Si kalangan tinabati kanyak. Siyak laangan timang sapol ito hustisya. Para kan ni Papa. Gudasak mo't dagiti nang papatay kan kuana. Pangasim, di mo aramidan ti kasta. Agpanunot ka kumay tinasayaat. Diyak kaya ta maisang maka, anak ko. Makipagladingit kami tinapasama kiti kapsat ko, Marga. Naranggas da unay. Uwan nga rod manong lito. Nasaya at atao ti asawak. Namapay anaaramin na ti kastoy kan kuana. Husto ka. Naranggas da unay gapoy ti kastoy nginaramid da. Nupay kasta. Mamati ak nga agibus tumat lang ti kinadakas na. No asino man ti akin aramid iti na ito'y. Agbayad danto iti nangina. Umay kanpit, umanaw tayo nito. Ang mga noon niya pa iti maramid ko iti dahi siya, Marka. Apay ama ka umungot kayo ngay, boss. Adda ka di kasuro nyo. Asano? Nagsasao kat kaslakid din adda muna itipod na napasama kiti asawa na. Anyo? Ang mga nupod-numit nga adda muna, boss. Delikado. Saan man ang tilay bagbagam? Kasalo ko delikado, Aber. Oh, ay, kwa, boss. Umay kakit din. Pumanaw tan dito. Siya akong makapagbayag iti dahi nga lugar. Alang arudan, boss Litong. Intan, kuna yung akayat yun ti pumanaw dito eh. Ngamsan kayo mat at tumakdir di ta nagtugawan nyo. Anya? Kaya't mo ka dita sikat ipangipapasak itinakaro asoron ko, ha? Pit? Ay, sana, boss. Alang, intay yung arudan. Pumanaw tayo dito'y balay na Madam Marga. Mama, apay ang adda dito'y itay ni Angkal. Saan la kuman nga imay dagi dyan at tao dito'y balay? Nakipagladingit ni uncle mo. Kan siyempre, kamsat na ti amam. Iso natural nga umaymot dito eh. Diyak mo, mama. Ngam kasla agata pa kan kuana. Ang mga nuad damot pa kainaigan na itinapasamak kan ni Papa. Anya? Saan ka ni? Nga idi pa'y laeng. Kat kayat nang aguman ti daga tayo. Kang runaan ti rancho. Pangasim, di mo ko masawan ti kasta. Awan pa managnag tayo iti kasta nga atap mo. Diyak mo, mama. Ngam diyak mapilit tirik nak nga agtalagkan ko na. Di mo ko mapagatapan ti ulitag mo, iho. Punasam ti madiarik napkan ko na. Amang ano kamali ti atap mo. Sapay la ko matakas ta, mama. Gaputa oras nga addam amwak. Diyak amon, noan niya ti maaramid ko kan kuana. Nga oray pa'y kabsat day di Papa. Anya? Apay ang nagbiit kayo anapan ije balay da Marga, Lito. Simangpat kayo matan. Masurunak ngamin iti dahi siya, Marga. Anya? Taapay. Iti anya aga po akasuron mo jay tao. Agladladingit na lang arudan. Ang kasta ka pa'y laang. Kasano? Nagsasaukat kasla muna no sino tinang patay iti asawa na. Makapasuron. Kat,
Apay, mapaysuan ka kadi. Agpaysungat saan kadi. Sumarting ka man, Linda. Ang mga numalipatak nga agasawa ta, kat anya pa iti maaramid ko ken ka. Anya. Mama, umay kayon. Agawit tayon. Datay ulaan ang tinabati dito kampusan to. Agawit tayon. Tapno makiinan na kayo muten. Nagsasaruno ti puyat yung mama. Diyak kayat mat nga dadakas ang mapasama kada kayo. Bye-bye anak pa'y laang iho. Kaya't ko pa'y nga ipapas ni Mang Bantay iti danam na ini papam. Di tanton makita iti kaanuman. Naranggas ti tao ang nangaramid kan ko na iti kastoy. Maawatak tirik nang mama. Nasakit para kadataday to'y ang napasamak. Sige. Bantayan tapay nga rod ni Papa. Nga magawid tanton inton madamdama. Amangan ngamin, nukalaat ngagtudo. Sir Lito, adtuyon ti kapiyaw. Agkapi kayon, sir. Amangan ngamin no lumamiis to'y kapiyaw. Idi sumlatan ni talamisan kat panawan na ko niti salas si Mang. Sir, adda ko madamagag numabalen, sir. Anya ka niti damagam. Sige, damagamon kat panawan na ko ditoy. Kwa, sir. Damagag ko ma, no talagang awan amuyaw iti pan nakapapatay ti kabsatiyo, sir. Tingay asawa ni Ma'am Marga. Apay akasta ti damagam. Mabalin ka di ka makibibiyang. Awan ang moki ti na ita. Ala, panawan na kon. Ang mga nanyapay ti maaramid ko ken ka. Nawartam? Uwan, sir. Panawan kayo nga rudan dito'y salas. Ay abandak tulatan no adapay masapulyaw. Adtuyem ti ka nampit. Inyagan kan dito'y harden. Gaputa masadot ka ngamen nga umay iji kusina. Ay abandak tumalaang. Yaman na ka, manang si Mang. Nagsimpot kayo lata kanya. Mauray amuyo ti mading ugali. Katuan bait. Anya ngay nga rod. Talaga kastaa. Ala, mangan kan. Nagyamanak, manang. Apay ka di akay kayat mulatan ti agtungtungpal ka ni Sir Lito. Nga uray amumot adakas ti aramid na. Kastamot tandag iti papaaramid na kan ka. Apay, di ka mabutang, Pit. Kung amin manang, dakil ti baybayad na kanya. Mala, isardeng tayo na pagsaritaan ti may papan iti dayta. Ang mga numangag na tayo ni Sir Lito. Kat makaungot pa. Ala nga rod. Sige nga rod, mangan kan. Panawan kan dito'y harden. Inakpay iring pas dagiti daduma nga araramidag. Adda kayo matgayam dito'y salas, Madam Linda. Apay, saan kayo kadipay makaturog? Rabiin, Madam. Bye-bye anak pa'y laang dito'y si Mang. Umuna kalatan amapan maturog. Siya kung ti makaamo dito'y. Kayat ko pa'y ti makapagpanunot ang naimbag. Uray diyo ibaga, Madam. Amuklatan no anya ti pakariribukan niyo. Pasensya ka no uray si kakat mairamraman si Mang. Talaga ngamin amariribukan ak. Gapo iti dakas nga aramid ti asawak. Jak amon no kasano atub ngarak. Siyak mo ti dakas no aramid ak ti kasta. Tauray asawa nak. Amok asaan abumdeng amang dangran kanyak. No kontraak ti aramid na. Maawatan kayo, Madam. Ang sapay la kumaa, tama ka amiris ni Sir Lito, sakbay amala daw ti amin. Day tamot ti kanayon nga idaw-dawat ko itinamarsoa. Di kay agdanag, Madam. Tulungan kayo nga agkararag para iti dayta. Sige nga, Rudan. Intayon maturog.
Amangan no agsakit kayo, no mapuyatan kayo launay, Madam Linda. Amok adito'y abudega ti pangiduldulinan day di papa kadagiti armas na. Masapul ang masapulak dagijay. Tadagijay nga armas ti aramatag. Amang sapul iti hustisya. Para iti day di papa. Papa, ibalas ko tinapasamakan ka. Ibalas ko ti panang papatay dagan ka. Ikarit dayta. Sa anak ng agsardang, aging gasaan ko ang masapulan, tinang pataykan ka. Apay ka di apinaayaban nak dito'y hideout, boss. Adda ka di manin ipaaramid mo kanya. Juan Pit, ibagam ka na iti kakaduam tag sa Canada. Kaya't ko ngay patungpal tinabayagan na planok. Sa kupag tinalawa adaga tinataya na kapsal ko. Lukas ka saro. Sakton ti kalawaan iti daga ti lugar tayo. Ngambos, kasanon ni Peter. Sigurado asaan nga umanugot no sakupan nyo ti dagada. Sana na niya tao tilapad iti planok, Pit. No mapasamak ti kasta. Isaron no yung apatayan tapno awanan makatubang ka iti planok. Nawatam ka di. Wanbos, kasaritak tundag iti kakaduak. Tapno planuan mi ti rumbeng ama aramid. Sige nga ron. Panawan kan dito hideout. Sige, boss. Urayak dito yun, dagiti kakaduak. Kat kasaritak pa'y ida. Sumaruno akton, ije mansyon. Anya ti plano yu ita mama. Awanan day di papa. Maikawa ak iti kaawan na. No ita, awan pa'y mapanunot ko iyo. Ngamket di, aywanan ta dagiti imbati napakalaglagipan kadata. Nang runa ti rancho, gayan dagiti taraken na nga agduduma adingwan. Wan mama, di kay madanagan. Apaman amalpas ti planok. Tulungan kayon to ang mga ramid iti dayta. Anya a plano ti kayat mo asawan iho. Maamuan yung tumatlaang mama. Ngamno ita. Baybay anda kumapay lang. Kayat ko aplanwan ana imbag. Sakbay nga ipatongpal ko. Am-amu kauna yan anak ko. Iso asapay la kuma. Taday ta plano. Kat plano para iti pagsayaatan ti biyag mo, anak ko. Uy, si kamot gayam-gayam. Ala, sumurag ka ah. Agyaman nak, gayam. Umay ka. Ala, agtugaw ka. Ita, anya ti gagaram. Pia dinanon nakpayan diti pagigyanak. Amok ang matulungan nak iti kayat kong aramidan, gayam. Kayat kong amin asapulan ti hustisya para kan ni papa. Huh? Matulungan na ka di, Mario, gayam. Anya ti kayat mo nga itulong ko kan kagayam. Sige, ibagam. Basta ka baulak, ipay ko. Gaputa kayat ko matla ang amagunod ti hustisya para iti amam. Amok nga adu ti amum, maipapan iti panakirangat. Kayat ko kumati agpasurukan ka, kan kadagiti kakaduam. Tapno adda mausar ko, apang laban kadakwada. Awan parikot, no kayat mo ti makasurusuro. Kasaritak dagiti kakadwak. Isuro da ka, no dayta ti kayat mo. Agyaman ak no kasta, gayam. Kaano tayo nga rod amang rugi? Agdalusak man ket di dito silid ti anak ko. Naglukon da diya katulong. Nakarugrugit matlaang dito'y silid na. Nga ura imbagak amasapol adalusan na nga inaldaw. Nagado nga igam. Anya ti pangaramatan na kadagitoy. Diyos ko, lawlawagam ko mati panunot ti anak ko.
Dakasamutan ti mapampanunot na nga aramiden. Lawlawagam ti panunot ni Peter nga anak ko. Dakasamutan ti mapampanunot na nga aramiden. Apay nga ado ti igam ti silid na. Mama. Anya ti aramiden yu dito silid ko. Anya ti kayat asawan dagito nga igam anak ko. Mama, pangsalaknib ko lang itibagik dagita. Kayat ko ti makasursuro. Isu anapanak iti ayanda Mario agayem ko. Pangaasim, no anyaman ti madi apang panggapam, di mon patuluyan. Mama, punasan yu kumanday ta panagdandanag yo. Awan to ti dagas a mapagteng ko. Gapu ta awan madi apanggap ko. O anya, talaga ka di desidido kang agpaisuro iti self-defense, Peter? Un gayam, talaga akayat ko ti makasursuro. Tapno adda pang salaknib ko iti bagik. Sige nga Rod, agsagana kan. Isurok amin kan kati amin nga amok akita ti panakirangot. Agyaman hak, gayam. Mala, ginana tayo pa eh. Sige, mariknakmat nga agpaisun ti bannog ko. Nga may ruwamak tumatlaang, saan ka di? Talaga akas ta ti damo, Peter, gayam. Amom ka di. Daig di matla papam tinang hisuro kanyak. Ngampod no ti kunam. Mairwam kan tumatlaang. Maragsa kanak. Yamin, nabiit ka pa yan nagsanay. Ngam adun dagiti nasusurom. Mabalin mo ang maaramat dayta. Tapno masalak nibam ti bagim. Agyamanakan ka, gayam. Gapukan ka. Mabalin ang matungpal ko dagiti planok. Huh? Anya a plano ti kayat mo asawan? Talaga ka di adisidido ka amang balas ka dagiti ng patay iti amam? Kasla maawatak ti kayat asawan ti panagsinaay mo ah. Ngam saan arumba nga ikabil mo dita imam ti hostisya gayom. Gayam. Kayat ko asyak amis mo ti mangpukaw. Iti nangutang iti biyag day ti papa. Biyag ti inutang na. Isu a biyag mo't nga rod ti singerkan ko na. Isu ka di nagpaisuro ka. Iti panakirangot. Wud gayam. Talaga akas ta ti plano ka. Kasta ka di. Nasaya ta si Mangput kan Peter eh. Amom ka di nagdanagak. Kaputa itala ang analadaw ka nakaawid. Sa dino ka di tinaggapwam. Pasensya kayon, mama. Ngam saan kayo kuman ngagdandanag, no kasto e maladawak nga agawid. Naggapuak iti ayan tigayem ko, mama. Nagpaisuruak iti panakilaban. Tapno addamat pang salaknib ko iti bagik, no kasapulan. Amamukan iho. Amok akayat mo ti agibalas. Husto akadi. Pasensya kayon, mama. Ngam saan dak amalapdan iti kayat kong aramidan. Pangaasim iho. Diyak kayat nga na mapasamak kan kamadi. Ngam, mama. Kayat ko amaadaan iti hostisya. Ti inaramid da iti daydi papa. Pangaasim. Diyak kayat amapukaw kamat kanyak. Saan ka kuman nga agibalas? Bay ama dagiti otoridad ti makaambo iti pandakasapul ti hustisya para ken ni papam. Pangaasim ko ma, Peter, anak ko. Anya ti aramiden yu dito rancho, Angelito. Apay aman mandaran yu dagiti trabahador ditoy. Awan bibiyang mo, Peter. Manipo dita, siya kung ti mangimatonit na ti rancho. Kapunta sakmat at talaga ti akin kuka. No kayat mo, ipakitak pa iti papeles sa mga panagnak iti dayta. Ano niya? Talaga ka di nga aguman yu ti rancho day di papa. Saan ka di analpasan ti panagbingay yu kadagiti sanikwa nga imbati da lolo kan lola? Di maam mo ti sasawam. Ala, pumanaw ka nito'y kaputa awanan karbangam iti dayto rancho. Talaga agamrod ka, Uncle.
Sige, sakupan yu ti rancho. Nuday ta ti pagragsakan yu. Talaga ka di anagarin ken ka ti kinaagom, Lito. Apay nga uray ti rancho day di kabsat mo. Ket kayat mo pa'y asakupan. Adayo analawlawa ti dagam ngem iso. Gaputa ison tinagpabusoy. Sa ita. Sumardeng ka sumana udita. Di mo ammo ti ibagbagam. Gaputawan ammom karag iti mapaspasamak. Ngem Lito. Maasyan ka kumamot iti pamilya ti kabsat mo. Nangruna iti anak da. Apay, saan ka di anapatigkan ka dagiti mismo akakabagyam? Sumardeng kan ko na! Oh. No di ka pala sumardeng, makaraman kan kanyak linda. Makaammo ka nga rod. Ngam sapay la ko mga rod. Ta saan mo to apagbabawyan ti kastuing aramidam iti mismo akabagyam. Madula amin ang iti nga ibagbagam. Wala, panawan na kon dito isakbay ang makabil ka. Adoy iho, uminom kay ti danom. Agkalma ka kumalaan. Siyak to ti mapan makisarita ka ni angkel mo. Agyamanak, mama. Ngam panagkunak. Saan na kayo adang ganday di ataw? Nagarin ti kinadakas iti puso na. Gamrud at talaga day di akabsat ni papa. Peter, iho. Isu apakawanandak, mama. Ngam talaga abalsak day di ataw. Patsik at talaga. Nga isu ti akin nakam itikas di napasamak kan ni papa. Ngam awan pambanagnak tayo, iho. Nubilang pudno nga iso. Baybayan tayon adag iti otoridad ti mahdoktal. Isudan ti mangsapul iti hustisya para iti day di papam. Pangaasim, di mon patuluyan no anyaman ti panggap mo. Diyak kaya't amay sagmak ka. Diyak lakit di kabalan no adada ka sa mapasamakan ka. Alya dararamidam niti solar ko si kamarga. Pangaasim ko mamat manong Lito. Di mo sakupon ti rancho. Gaputa adayumat analawlawa ti tawid mo adaga. Ngam iti day di Ricardo nga asawa. Ipabusoy mo ba't kuman iti kaanakam tinabatbati asa ni Kwame. Umanaw kan dito'y. Di maammo ti ibagbagam. Alalak lang, di talaga para kanyak. Makita mo na ito'y. Dahito iti pamanagnak, ngayon lako ti kabsat ko kanyak dahito apaset tinaga. Anya, saan na po doon na ita? Saan nga aramidan ni Ricardo na ita? Kan may sa, apay ko mga ilako na kan ka, idinto tada ni Peter apang ipatawidan na. Gapo, ta sana napatag ti anak yung kinikwana. Kwarta lang kinapatag. Dahita tinasakit a kinapudno, Marga. Saan na po doon na ita? Di mo ko madadaalan tinapintas nga imahe ti asawak. Pangaasim kumamot manong. Awarte monti kinapudno. Rupat kwartamot lang ti asawak. Uston manong. Di mo kumamot bastusan tinatayan na kabsat mo. No di mo kaya nadenggan na iti bagbaga ka kinapudno. Pumanaw ka nito'y. Di nakpagpungtutan. Naputa di mo ammo no anya ti kabaalak nga ramidan. Nabatam! Kasmula na sukaanin apasayan day amarga, boss. Apay, anya timbagam kan ko na. Nagitimulo. Impakita lang matipeke a dokumento. Amang ibang baga ngayon lako kanya kampay ide. Dahil di Ricardo kabsat ko dahil ti Arancio. Anya? Apay, saan na ka di amadlaw apeke dagiti dokumento yo, boss? Anya ti ko nam. Apay ko maamadlaw na. Kat impaaramid ko nga ron akas legal. Kan kaslapun-pudno na giti papeles. Talaga saan ka ngagpampanunot, Pete? Boss. Talaki din. Agsagana kayon kanagiti kakaduam. At iparamid ko kada kayo. Jack,
kayat nga dalaped. Iti pananggamgam ko iti dahi kapasat ti sanikwa. Dahi di kabsat ko. Boss. Talagaan na laing ka, Peter. Alisto ka na kasursuro Panagkunak, kabailamon ti makirangot. Agpayso, gayam. Wan, gayam. Nukas nga rod. Kayat ko apadasan ti kabaalak. Mabalin ka di atulungan, nak. Anya ti kayat mo asawon. Kayat mo ka di ti makidwelo iti maysa akadwa tayo. Kastang agpayso, gayam. Kayat kun arugyan ti planok. Isu amasapul ang makasursuro akon. Awan parikot iti dayta. Sige, masapakan to inton bigat. Kadwelom ni Marcos. May saray jay kadagiti kasiglatan iti grupo tayo. Talaga amasubukan inton bigat. No kasano ti kabailam. Di kagdanag. Buyag ti panagduelo yo kan ni Marcos. Agyaman ak unay, gayam. Adtuyan ti kapiyo, Sir Lito. Idisok dito'y lamisaan. Kala, panawan na kung dito salas simang. Adapay ko madamagag, Sir Lito. Anya ka di manon dayta? Amangan numadadaal man ang tagsapak. Iti kayat mo adamagan kanyak. Kwa ngamin, Sir. Masyanak ngamin kan ni Madam Linda. Isu ti apektado kadagiti mapaspasamak. Anya kanya talaga ti kayat mo adamagan. Namagamon, tapno makapanaw kamot nun dito ayan ko. Sir Lito, talaga ka di nga awan pa kay naigan yaw iti pan nakapapatay ti mismo akabsat yaw? Anya? Kaya't kulaang mat-ama-amuan ti kinapudno, Sir Lito. Kaamom kabibig mo si Mang. Awan na mo karagita salsalud-sudam. Ala, panawan na kung dito'y sakbay ang makaungetak. Sige nga rod, Sir. Ayabandak tulatan no adapay masapul yaw. Darasem ti pumanaw, taamangan no makabilkan. Makapasurong ka babaunan. Manakibiyang. Pangaasim ko, malito. Di na ko mamusmusan. Ibatam titakyag ko. Masaksakitan Anya timbag-bagam iti dadya katulong, ha? Apaya na ganun iti salsalod-sunan na. Awan imbagbagakan ko, Tanya ko mamat ti ibagak. Sigurado lang awan na dakdakamat mo kan ko, May papan iti naamam. Pero saan mapili tanak ang mangipaknikan ko, Pangaasim, Lito. Awan ammo ni Simang. Awan apulos na dakdakamat ko kan ko, Maipapan iti panang ketel mo iti biyag ti bukod mo akabsat. Gapo iti kinaagom mo. Sumardang ka man namang isaw-sawang iti dayta. Di mo kaya't anayunak pa'y. Papa, kailiw kayo unayan. Malaglagip ko. Dagiti kinaragsak tayo kada mama. Hindi si bibiyag kapay. Naulpit ti pada a tao. Naranggas na unay. Gapula ang itis anikwa. Maiturda ti pumatay. Ngam ikarikmanan kada kayo, Papa. Sa pulag ti hustisya. Masapul ang magunod mo dayta. Papa? Kulak tupay, Kurt. Gada ka man dito itanong day di papam, iho. Mama, kailiw ko ni Papa. Kayat ko amarik na ti presensya na. Si bibiyag kumapay ni Papa aging gaita. No saan aga po iti kinaranggas ti pada tao. Agpapan kanyak, iho. Ngam saan akayat ni Papam nga agpulkok ka? Amok akayat na anapintas ti pagbanagam. Rumbang ko mga ituloy mo mutlaang ti agadal. Saan arumbang nga agpaidagal ka itiliday amarikrik nam ita? Di ka agdanag, Mama.
Ituloy kong tumutlaang ti agadal. Apaman amagunod ni Papa ti hustisya. Ricardo, noon na ka kumaita. Tapno duwata amang tarabay iti kakaisuna nga anak ta. Nagranggas nga minti pada at tao. Asaan ama kon kontento, iti addan ken kuana. Jak ipalubos at tagikuan latan ni Uncle Lito ti rancho. Nagrigrigatan daytoy daydi Papa. Isu arumbang ama isubli kada kami ken ni Mama. Hoy! Nyater aramidam dito'y sika, Peter, ha? Oh, Nalipatam samutan, asaan yun ako kwa dahi ti arancho. awan madi nga ramidak ditoy. Sumarsarong karaklaan iti rancho mi. Agtagtagainap kan sa, boy. Saan yun ako kwa dahi ti arancho? Kukan dahi to'y ni Buslito. Kukwami daytoy arancho. Ibagam dayta iti kriminal nga amom. Hoy! Agsubli ka dito'y! Sarsarita ka lang! Takrop! Saan pa'y nga itati panawon mo, si kaalakyan? Masapul nga isaganaak ti amin. Panya, may nagbasak-basak iti rancho ni Peter o nampit. Uwan, boss. Katkaslaad da sa bali a pinsar na. Madlaw akagura na kayo. Awan bibiyang ko kinkwana. Agsagana kakit di. Tanong agkamkamali. Sumarunon iti amana. Anya? Maituradyo ipapatay ni Peter a mismo a kaanakan nyo, boss? Bon, kat saan langan nagkamkamali. Di na padpadasan akong traan dagiti pagayatak. Nakabutbutang kayo gayang, boss. Agasam ngay, talaga ang maituradyo. Apay nga ron nga gisamisam ka. Ikwa. Rumbang lang nga mabutang ka kanyak. Tanutob ngaram dagiti pagayatak. May turid kamay apatayan. Ni boss mat. Apay kumatub nga rin kayo ngay. Kano nagdakkel ti baybayad yo kanya, kas makanawan nyo. Aramidak amin nga ibilin nyo, boss. Di kay kadagdanag. Rumang lang, tapno sana masayang nagiti ibaybayad ko kin ka. Nala, bantayan nyo ti rancho. Ang mga numapan manin ang basak-basak na niya Peter ijay. Awanan karbangan na ama pa ni jay. Kaput ako kuwakon na jay, kat sandan ang mabawi pa eh. Naita, ti ibagam ken kwa na numakita manan ni jay, ha? Uwan, boss. Ibagak to day takan ko na. No umay tumanin agbasak-basak ijay. Naisurok amin ang dagiti amok may papan itipan na kirangot, Peter. Kablawan ka. Gaputa alis, tuka na kasusuro. Agyaman nak iti amin na tulong mo, Mario. Kat, anya ti planom. Patuluyom ka din ti panagibalas mo. Wan gayam. Kat uray laplapdan nak ti inak. Ituloy ko ti planok. Numabalin. Diyak ko makayat gayam. Diyak kayat ama isagmak ka. Ngam amok, saan ka matlaang amalapdan? Iso akayat ko nga ikuyog na kadagiti amin apagnam. Anya? My name is Sean, ka. and I am the owner of the YouTube channel Moments the Best, Moments the Best. Nasingad Was ka kanya. founded with a meaning. Iso nga umanugot kan at tulungan ka. Diyak kayat ama isagmak ka. Nga awan manlapulos maramidak mo't. Jakla kumakayat nga adda mairamraman iti kayat kong aramidan. Ngamala, umanugot ako na kumuyog ka kanyak. Kat agyamanak, gapu iti ado at tulong mo kanyak. Gayam. Talaga naglawad ay ti arancho. Kat mairanranod kami mo't kadagiti kakaduak. Gaputa makaila ko kami latta kadagiti dingon asan amadmadlaw ni Buslito. Ha?
Nagbantayak animbag. Ang mga umay manin agbasak-basak dayje a Peter ditoy. Naimbag abigat mo, Marga. Kastamot kan Kalinda. Sobra kapay Uray sa anen. Kayat ko lang tagkid daw iti pasensya. Gapo iti inararamid ni Lito kada kayo. Mabain ako, Nay. Ang pasensya kayon, gapo tawan apulos maaramidak. Di ka agdanag, Linda. Aklunak. Pudno akagurak ti asawam. Gapo iti kasjay nga inaramid na. Ngam saan ka akaraman. Gapo taamok asaan mo nga ayunan ti madi nga aramid ti asawam. Husto ka. Katsapay lakuma. Taagbaliwan ti asawak. Sakbay amaladaw ti amin. Wan nga ron. Amo namat kuma nga ikonsidera dagiti tattao a maapektaran. Gapo iti kasjay nga aramid na. Naagum launay no maipapan iti daga. Husto ti kunam. Katamok asaan alimad kada kayo ti panang sakop na matlaeng kadagiti daga anayabay iti dagana. Pilitan na nga ilako ti akin kukwa nga uray saan nga umanukot. Sapay lako mga rod. Tama ka amirisan ti asawam. Ita, tanasapapay. Ala, mangan kayulaan. Ado dagiti makan nga impaisaganak iti babaunan. Agyamanak, Auntie Marga. Mama, kayat ko ti agpakada kada kayo. At dapag nami kani Mario inton rabi. Sa dino, iho? Rugya akong ti agibalas, Mama. Madanagan ak para kad ka, iho. Kasanuno. Di kay madanagan, Auntie Marga. Jak ipalubos ama isagmak ti gayem ko. Agyaman ak, Mario. Ikarim nga rod kanya, kadi mo baybayan ti gayem mo. Jak kayat nga dadak sa mapasamak kada kayo. Wan, Auntie. Tulungak ti gayem ko. Aginggat ka ba ulak? Naibaglakit din. Taada ka akad kadwa ti anak ko. Timing ti isasangput ta di ti rancho, Peter. Madama ti panagiinom dagiti tao ni Lito. Iti saan unay nga adayo di ti rancho. Un nga rod. Kumita ka iti enda. Kasla pumanaw damatan dito eh. Nasaysayak manan no kasta gayong. Iti kasta, siguradong awan makakita iti daytoy nga aramidan ta. Wan, kat urayan talaang ang makaadayo da. Tapno saan da ang makita adagos ti panang puur ta iti rancho. Ita, awanan pa kairanudam iti daytoy arancho. Agum. Gusto ka gayong. Gaputa dumapo amin ang dagiti adda ditoy. Ngam, sayang. No dumapo dagiti adda diti rancho gayom. Sa nabalin gayam. Tinasken. Agnakam dayjay nga agum alakay. Bus Lito! Bus! Anya ka niti umay mo ibaga si Kapit. Papayakas ta tilang anyat pakadanagam. Bus, saan kayo kumaamakmaklaat? Ngam ti rancho, napuuran. Kat awan apulos na isalbar, di mapo amin. Anya, kasano na pasamak na ita? Asino ti akinaramid? Saan mi nga mo, boss? Ngamin, idi makita mi, dakil una yun ti apoy. Awan sarsarbi yung agbambantay. Ala, amuan nyo na sino ti akinaramid iti daytoy. Kat apama na maamuan nyo, patayin yun. Nalawag. Uwan, boss. Sige nga, Rod. Agpaliiw kami iti aglawlaw. Kat pakawanan da kami kuma, boss. Ikarik, maamuan mi matlang no asino ti akin aramid iti daytoy. Agtignay kang arudan! Asino tinatured na mangkalkalaban kanya ka? Makapatayak manen no kasano. Madam Linda, nakabutbutang ni Sir Litaw. Kasla kumilaw dagiti mata na itay.
Kasta unay ti pungtot na gapo iti impadamag nipit ken kuana. Wen nga rod simang. Umay ka, sumrektan iti silid. Baybay antaidan dito eh. Wen madam, inta nga rudan, mabuteng nga ka talaga. Sige, sumrekan iti silid mo, kat isiram tiri daw. Syakmat, mapanakon iti silid mi kanilito. Agpamarangak ang nakaturog. Tapno sa anakon ang mairamraman. Mario, agkape tapay. Sakbay ama panta maturog. Wala. Agyaman nak. Naglaing kagayam ng agtimpla iti kape ah. Di na kun pasablugan gayam. Naimbaglakit din. Tabaligi ti damo a plano. Sigurado. Kasta unay ti pungtot day alito. Sigurado day ta ah. Iso nga agpalami istapay laeng. Masapul anaan na dagiti garaw ta. Tapno saan da ang makadlaw. Anya, ada ka din naamuan nyo. May papanitipan nakauram ti rancho. Awan pa'y boss. Uray dagiti pulis. Awan met lang nakita da nga uray anya nga ebidensya. Basta ti kunada, naigagara ti amin. Sinigurado da mapuuran amin dagiti dingun tapno saanen a pagnumaran. Dakkel ti pamatik ada ja Peter jakin aramin. Isa patayin nyo langan. Saan nga iso ti agbalin as siit iti dalan ko? Ariglado boss. Kasaritak dagiti kakaduak. Kat ipatungpal mi day tang abili nyo. Ngam kasapula kon ti umuna abayad boss. Dakilan ti sweldok adiyo pa'y naitad. Anya, agreklamo ka kadi, ha? Kaya't mo tadya akong itad ti kwartam. Sana boss. Masapul ko mga miti kwarta. Kasapulan nga po ito, gaputa masakit tina. Nangagyo ka day nga imbilin ni Sir Lito, Madam Linda. Nakabutbutang. Ang mga nuintun sumarunok at siya tunti ipapatay na. Ala, pagkalmaam tiriknam si Mang. Sige, sumrek ka pa lang iti silid mo. Ang mga numakita ni Lito ti kasta a reaksyon mo. Kat madaksan ka pa'y. Siya kunti makaamong agrason no sa pulen na ka. Sige, madam. Mabutbutangak ngamin na talaga. Ala, panawan kayo pa'y dito. Sige, si Mang. Kaanon to nga tati pa nagbaliw ni Lito nga asawak. Talaga ka di atim mulangan ti kinadakas na. Oh, mama. Apay amalmalday kayo manahen. Adda ka di parikot iti negosyo tayo? Awan ba't ket di iho? Nga malaglagip ko lang amin ti rancho. Dapat tagunay day di rancho iti day di papam. Ngam ita, awanan ka data. Saan tan amabawi pa ay? Di ka egdanag, mama. Marikriknak. Masubli tayong tumatla ang day di rancho. Anya ti kayat mo asawan, iho? Pasensya kayon, mama. Nga marinugyan min tinagibalas ka ni Mario Idirabi. Anya ti kayat mo asawan, iho? Inuram mi ti rancho. Kat sinigurado mi nga awanan pagnumaran ni Uncle Lito kadagiti dingon ijay. Anya? Apay nga inaramid yu ti kasjay. Kasano nun ay sagmak kayo? Kasano nun na nakakita iti kasjay nga inaramid yu, Peter? Awan rumbang apagdanagan yu, mama. Awan tao, idi inuram mi ti rancho. Madandan-agan akga po iti kasta nga inaramid yu. Ang mga no pakaisagma ka yu ket di mo ti panagibalbalas yu akasta. Di ka agdanag, mama. Kanayon nga agan anadag. Para kada kayo. Ti kayat kulaang ita. Ket ti magunod tayo ti hustisya. Para iti day ti papa. Kayat kumot day ta, iho. Ngambayan tayo kumandag iti pulis ang mga ramid iti trabaho da. Hoy, bakit si Mang?
Igawan naman iti ka nagdarasam. Nabanugak. Iso pagsirbyan nakadakos. Nukastoy asumang patak. Ha? Nagalas ti ugalim, Pit. Sikan ti mapanmangala iti kanam gaputa at damat imam. Anyo? Ha? Ay no! No saan ka la a babae? Inridis ka kuman. Ha? Inak man lamangalan iti ka surungkon. Rumbang laang, gaputa damat imam ang mangala iti kanam. Anya ka diti mapaspasamak kada kayo dito ay. Simang, apay, agap-apa kayo? Kasano, kat nagalas ti ugali ni Pit, madam. Awan pa'y magunggo na nga daitsura na. Oh, apay, adda ka di panaggustom iti may sa atomboy, iti may sa adakas a tao. Ay, awan, madam. Iti anya ko maaga pong agkurso na ak iti tumboy nga eh. Numabalain. Kaya't ko kumamat nga agbalbaliw ni Pit. Sakbay am ay sagmak. Oh, sapay lakuma. Tano agtultuloy anilito ti agbalin nga amo na. Awan lat amukod no agbaliw pa'y ni Pit. Papa, addaak manan dito'y tanong mo. Kat ulitak nga ikarikan ka. Siyak timang sapul iti hustisya. Iti pan nakatay mo. Diyak ipalubos asaan nga agbayad dagiti ayop. Anang pataykan ka. Ikarit da ita, Papa. Gayom. Gawitan. Sumatingutan. Narigat, numasip ng tantaonay dito'y. Mabiit langan gayam. Kaya't ko pa'y nga ipapas tinalaos aladingit ko. Kailiw ko launa yun ni Papa. Kaya't ko nga ipapas abantayan itatitanong na. Maawatak tirik na, gayom. Alangarod, ibagam tulatan no kaya't munti agawid. Agyaman ak iti panangkuyog mo kanyak dito'y, gayam. Talaga, amapang namnamaan ka, agayam. Partakan tatimag na, Mario. Pasensya ka na. Narabyan tamot na nagawid. Huwag nga rod gayam. Numaganaan na talaang. Ang mga no ada makasipot ka data akabusor. Ada kabusor, Peter. Agalibtak ka. Ang mga nulibatan data. Anya ti aramidan ta. Kaslaado dagiti kabusor. Kanibusanan tan samuten. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Hustisya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.